Kasati matum first inter six Sedal Council Premier Football League along Chipati Dunjia Phan Bar Tanglo. Pass health system puthot ke wan thujia Phan Assam cabinet along Chiparai Pon Tanglo. Dimasa aron hadapan ke damato Phan Chikimo sai ke daing pon. Mohol dar retum sangti ke jor kanghu non putain ton telang. First inter six Sedal Council Premier Football League 2022 pre-nifai sirkep arni pen pangcheng ponsi pre-nifai ko rake thaman pado ponpo bangso Football League ke pado jila ke BTC Udalguri along si pado ponpo lasolong Karibang Long Sport Association atima tumpen stami chisik cedang tangsi Chipati Dunjia Phan bar pon kasa timalong abarim pathubang Rajasterang aphansi captain at pu pekpon lasalang lihin pen Japon si Chipahai Ponjia Phan bor ipon po dipuben jersong England report Malong News. Assam School 10 along class 5 lapan class edang deng along pass well system puthot ke wan thu Assam cabinet along si bangso puthak Chiparai pon Assam Education Minister Ranos Pegu Kaningje pon ke Right to Education Act 2009 along class 1 pen angsong deng akla satoma phan sadlang ke NG aranto bon tame sadlang along ki undundi atoma phan khang pon pesi papas det titi lasi kedam tang 2019 asengkan government of Assam pen aron lar pon thu pruisi akimi amendment tha pon thulu laso arona teng pen sipini Assam cabinet along tame Chiparai pon lo pusi ningje pon class 5 lapen class edang deng along early mate ningkan esek pen ephoi sadlang padu pon bangso sadang along jong ki undundi o samaratum do pulotang ti puthot sadlang ke tok pon thulongji abar sai pi pon thupo sadlang ke do thuji la ke sadlang angtheklang det pen chiklojoni afisi padu pon thupo bangso sadlang tok ti aprang than bang atum pen special class tami than pon jongsi puthot sadlang along undun thu the det pulotang te ke dobama class along si puthot ningkan sia farman charli pon thu nangkok po news desk report Malong News. Langmili Black Day Observation Committee atumpen patirpi ponsi observation of 17 Martyr Day as Langmili Black Day kam commemoration asai ke dengpon Chikimo asai along nursing tiari dengpensi melor ke kai pangchengpon sonse Hukum Singh Teron Jiwan Be ke as Vice General Secretary Raju Ingti ke asian parta manpeng ke do ke thekidinga tum chetong kedam tang 2005 atengkan dimasa aron ahoda pran kedam jo etum bangkre trok siang bong pen bang nerke batwa phan compensation lak pho tangka pi pajir pon bonta bang sirke batuma phan non puta kelong donde dera jok prabjin pen ki bi pon thu serak jia phan silang mili ara chuning ripon anparta CEM Dr Turiram Ronghang Kaningji atengke kadu kabe bangkre trok si atuma phan ta compensation atangka kipi pachetang eji popta prabjin pen ang pis pon serak nangji posike hang pon padu anparta kheka chinghon amen pen kepla keplek abi pin pen ke pajir pon serak jia phan si CEM aphan Langmili Black Day Observation Committee atumpen ke jong pon padu hanjang langsung Najib Chan Rong pi report Malong News. Langmili Forest Bidding nam rai komasai khilapen Longnit Forest tabatum chalang si sangti arlong hai hoi ke pon atuma phan arona tang choklim pensi ke pon ma kalima pupatini ji aphan sai deng pon bangso hud ajo por phak ke ba pon malom hom thom sangti ke pleng ter dampar trak aphan khang don chilang chari dunlo bon ta alang tumari deng along thangnat aron alo kavidera jok tong sekot pen manja Central Ranch aphan birta pilo lasofi arona teng pen kang sai ji aphan manja Central Ranch atum pen chepahem phupon lo kenep check home thom atrak number la puson hello NL07 AA 1900 AS09 BC 0973 lapen NL07 AA 1076 pinpur me kedam tang arni Langmili Forest Bid Officer Rinuka terang pilapen manja Central Ranch SCF Bikram Rong pialang tumbang hinia phan sangti ke jor ka chonghua long kacher abdun do pwa joine si Karibang Long Termas Council hin pen terek plot lo sitame pini arni anta sangti ke jor kanghu ington pon pipin lang poke klan daglo gari kate waraphan karju ahod nang than dun ateng ke lamangso sangti moholdar bimol teron sangti pusinang pachinidun kenep jega sangti atak do ana phanta sodak pen kangsa je phan difu forest division anpon pusi deputy ranger manja Central Ranch Thomas Ingtia hin pen tharang ke thengo nang pachinidun manja pen introduce teron la pen generation rong pi report Malam News. Tumpan putar kumi long pot si pini apa itu kebang nang ke mata itu tinggi nang ke lalu kali sangti kali ke nang kita lah sangti kali ke longi dah sorsi longi start longi net lah net kali itu pandai semlong
handover na kuri lo. So handover kuri pa nitum receive lo la pa nitum officially process nitum claim lo. Kasi ke claim ke la lo itu waktu division level andam po la na. Si kena nang ke la lo alang tum without dokumensi transportation di pansi bo ilo. Kasi ke bo ilo alang tum unebe lo patau nitum start di sini tum ang pan net long long la. Kasi nung proses bang claim bom lo. Malcolm humkana sikine humkana sikine gari kena bang hum thom lo. Yung make NL 07A 1076 ako yung make AS 09BC 0973 alaga hum thom ek bang lake NL 07AA 1900 la hum thom gari bang itu diken non la sogari Malcolm ne pen Malcolm kang sai je kon lo Malcolm kitoi ko ke non itu net tapi non itu officially works claim lo la pen claimได้la kan itu division on forwarding talk no division si bang ada thing inside men tu iklo la sogari ke ne biglong ke finish ni tum fan ke finish na handover por itu ke finish ke lo ko sini Te ko pine case number do mas. case number ke lo sini tum process bom lang ko case number ba ke la next Monday lam lam lo ko Itum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.